Éischte Show Battle op der Battle! MC op menger Lénkser presentéiert sech mat Schlitt. Hey yo Mellow! An ech hoffen dat heiten gëtt iech en Show Battle. Ech hoffen Diddeleng ass scho! MC op menger Rietser presentéiert sech mat Schlitt. Yo, mäin Numm ass MLS. Dir wësst et. A Mellow, dat heite gëtt fir dech kee schéint Erliefnis, well ech komme mat de Sunnies rout ugedoen op däi Begriefnis. Majo, den virum Battle ass ofgemeet ginn, dass den MLS 118 ufänkt. Éischten Tour, MLS 118! Diddeleng, sidd der do? Ok, meng Dammen a meng Hären, haut gëtt et eppes Neies ze gesinn. Eppes, wat an deeër Aart nach net gouf. Eng Naturkatastroph getarnt als asiatesche Bouf. No dëser Sensatioun kucke mer, vu wou ass dee Spass hierkomm. Un engem spéiden Owend an enger versiffter Bud no zich Bierpongs, 3 mat Ecstasy zougepompt Gas aus dem Vietcong besteigen eng behoert Gauss, déi ausgesäit wéi de King Kong. Ah jo, aus däer Randsektioun ass en hierkomm. Jo, d'Spermazell trëfft op d'Eezell, XY-Chromosom, de King Kong mat Kazsymptom, wat kompenséiert gëtt mat Cannabis. D'Resultat ass Kim Jong Un mat Down-Syndrom. Komm ech kicken an deng Äerd ass keng Kannerkiss. Ech sinn den Update vum Wilhelm Tell, mee ech schéissen net mat engem Pfeil op en Apel. Nee, ech schéisse mat Base op BLL-Kandidaten. Féck deen Asiat, well ech dominéieren d'Wiedergefecht. Dominéiere wéi bei dem Fetischist d'Lieder am Bett. Dominéiere wéi e Léiw mäin Territorium. Dominéieren géint wéi d'Feier géint dem Mello seng Läich am Krematorium. What the? Jo, et ass wouer, de Guise huet en eeklege schwaarzen Humor. Mee schäissen op wat d'Leit soen, ech spille weiderhin Fussball mat denger Mamm sengem eeklege schwaarzen Tumor. Et kéint ee mengen, dass ee Rapper deen aneren ergänzt. Haut kriss de MLS, mee mat enger anerer Bedeitung, an zwar Mellow Luut Schwänz. Yo. Du goufs schockéiert, well s de vill ze vill spigéiers. Där sot iech bestëmmt, wéi dann? De Mello schéngt keen Dommen ze sinn. Mee d'Äntwert op d'Fro ass, De Mello ass handicapéiert, well e mol net säin eegenen handicapéiert. Du goufs iwwerwaacht, sief dat dobaussen oder ënnert engem Iwwerdaach. Mee him war dat schäisegal, well e wollt vergiessen, dass e fréier gemobbt a gedréckt gouf. Mee du gëss haut vergiess, well ech wëll, dass d'Leit soen, dass no menger drëtter Ronn ofgedréckt gouf. Time. Time mat dem Eddie vun der 118! Éischten Tour, Mello. Yo. Du als Inliner supports eng manner bemëttelt Rass. Bei dengem Ubléck ass all Planne querschnittsgelähmt ouni Äerm frou, dass se net grad sou behënnert ass. An yo Thierry, wisou ass mäi Géigner sou wack? Ech ka spacken wat ech wëll, well den heitegen eleng scho mat sengem Flow freckt. MLS, du mega luscheg Spast, 118 Typen an enger Nuecht sinn hir un d'Fatze gaang an hu ech mat denger Mammi ugeluecht. Mee 117 si Katze gaangen, nëmmen däi Pappi huet et bruecht. Leider huet si sech net gutt ugeluecht, si huet zwar gedronk, gekifft a gefëmmt, mee awer goufs du gebuer. Wann d'Alessia deng Ex ass, soen ech als Expert, Ey yo MLS, ech fannen deng Ex Merd. Dir laacht, oh, dir laacht, mee ech hunn et engem Puff geschenkt a krut no zwee Deeg erëm mat de Wierder, Ey yo, mir maachen iech dem MLS seng Ex Pert. Ech klemmen dir däi Blutt of, bis du schéi renns an zur Zorti nom Battle nemmi fënns. Ech schneiden dir däi Wupp of an da bass du d'Statement, dass no engem Battle nemmi kënns. Mee elo ganz am Eescht, MLS, ganz am Eescht, wat s du brauchs ass e Studium am Fach wéi ënnerhalen ech e Publikum, well deng Skills hunn ech wann ech rotzen. Ech wäert denger Mamm stonnelaang an d'Fotz boxen, hir Gebärmutter erausrappen a verhënneren, dass se esou fotzen wéi s du do entwéckelt ginn. Ey yo Thierry, nächst Kéier wann ech op der BLL sinn ass et besser wann hien a seng Homies geréckelt sinn, well wann net wäert hien erliewen wéi de Mello a seng Fress dran trëtt. Du verstells dech, mee du bass net am Showbiz dran an deng Schnëss ass wéi e Schung, well et fillt sech wierklech gutt un, ass mäi Fouss bis dran. An MLS, boah, MLS, du MLS, du bass eng. MLS! Du bass eng mickreg Mamm, ech sinn zwar keng 17 järeg Pütt, mee den Owend ginn ech an den M. Hei mat Kaméidi fir de Malo! Zweeten Tour, MLS 118. Check Malo, ech brauch kee Studium fir ze wëssen wéi een d'Publikum ënnerhält. Bei där ass méi roueg wéi an engem Vakuum. Bon schäiss drop, Freestyle Konter ok. De Mello gesäit wéi eppes Roudes mam Asphalt verleeft, mee en ass net op LSD. Säin Ouer piipst, als stoung en net wäit fort vun enger Detonatioun vun TNT. Mee nee, et ass just den MLS um DOW, deen dech 3 Ronne laang mat Mat Bass Beach an där weist wat Bass heescht. Ech sinn de Verursaacher dovunner, dass de Mello op dem Mars reest oder de Rescht vum Owend bei der Bar steet, well e mierkt, dass säin Image schonn net méi no engem Park steet. Mee dotëschent maan ech eng kleng Klamer op, obwuel, schäiss op dee Sproch, ech si kee Proff. Trotzdem muss ech iech haut bäibréngen, wéi een Tick kritt an der Battle League gepusht ze ginn. Ma wéi de Mello weess, et muss ee gutt am Lutschen sinn. Dofir huet. Waart, waart, waart. Dofir huet den T kee Reebou um Schwanz, mee Reims um Been stoen, well de Mello huet erëm Inspiratioun fonnt an esou konnt de Bricks an de Merlin mehr Puleins verroden. Wat wëll ech domadder soen? Ma et ass net schwéier ze verstoen, firwat, firwat sech Leit esou schnell a gutt verdroen. An dëser Zeen kaffs de dem T am Nage oder du bleifs e vergiessenen Zombie. Ech sti ganz ënne, mee Frëndschafte kënnen net verhënneren, datt ech rop ginn. Och wann dann e puer Frëndschaften. Drop ginn oder meng Géigner choken, well se mental schonn opginn. Kuck wéi ech drop sinn, wann ech dofir suergen, dass Séile vun eis fort ginn oder nach méi wäit eroffalen wéi de Buedem wou mer drop stinn. Kicke meng Bars wärend d'Pisser bei der Bom chillen. Dat ass de Grond firwat ech haut deen Hond killen. Ech absorbéiere meng Bars duerch Ootmen a meng Long, rappe sou vill, hunn eraus stoend Oderen op der Zong a preparéieren déi nächst Bom fir déi nächst Ronn an déi gëtt gezünd ouni Pardon. Mäi Mond gëtt zur AK 47 an d'Bün zum Bataclan. Zweeten Tour, Malo! Du kënns mat séieren Zeilen a vläicht enger Bandana Schemes. Ech komm mat luese Bars, wëllkomm zu mengem Bandana Scheme. Oh! Scht, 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 Ganz vill Respekt. Ech sinn ënnerwee wéi Leitungen, ech ginn ëmmer méi scho. Heizungen, dass du verléiers steet schwaarz op wäiss, pff, Zeitungen, d'Alessia an ech produzéieren Hëtzt, Reiwungen, hatt gesäit mäi Schwanz an denkt sech, Reiwunem, an t'ass onméiglech dass du heiru kënns, well wat ech spitten ass 8K, Patrounesalve gefëllt mat Bars, lyresch AK, an einfach well et passt soen ech wéi Bandana ass een kreativste Part géint den T-Way, AK. Den MLS suckt méi wéi muss ticken. Ech so senger Bitch hatt muss ticken, mee verdeeg ginn ech d'Ouern a meng Kräen, well hatt kann nëmme mat muss ticken. A wat ech maan ass epesch, a well mech kee brécht, sinn ech deen deen op deng Stier en Ee brécht. Meng Kollegen an ech drénken chilleg owes eis 3 Cajots Heineken. Ech weess, bei denge Ronnen wäert keen hei nécken. Ok, ech sinn e sauere Gar, well et sech vill méi gäil ufillt, wann ech mäi Géigner hei fécken. Du fills dech esou, du fills dech esou gäre, waart mol, ech weechen denge Kugelen aus, Matrix. Du fills dech esou gäre Rollerblades mat der Matrix. Ech kann net soen, dass deng Ma kickt, mee well si op mäi Schwanz rotzt, weess souguer si, wéi een haart spit. Ech klauen dir deng Vue, ech klauen dir deng Vue an ech wetten du baus keen. Deng Ootmung produzéiert ze vill CO2 an du bass voll wack, VW. Sinn ech mat, sinn ech mat dir fäerdeg? Well ech weess dass du an deng Crew vu schweesst. Well sinn ech mat dir fäerdeg, bass du wéi en Automodell Coupé. An ech weess, de Süde steet op Bandana-Style, mä aus Prinzip droen ech alt dowéinst eng Kap an hunn och ouni sou e blöde Bandana-Style. Time. Time, mat Kaméidi fir de Mello! Drëtten Tour, MLS 118. Yo, Mello, du Fëschkap! Therapië géifen dech net positiv änneren. Fir deng Problemer ze fannen, muss de wäit siche goen, wéi deng Adoptivelteren. Deng Grouss huet all riseg Schwanz, déi Bad Panz, déi Fotz ass esou ausgeleiert, wann ech mäin Ouer widderhalen, héieren ech d'Wellen zu Giseland. Yo, de Mello mengt dass e mat sengem Vocabulaire d'Punkten op d'Ien tëppt, obwuel nëmmen eng Mini-Drëps aus sengem Krimi iwwert dem Stréch vum Uschien drëpst. Mee déi Fuzzi vergësst dat richtegt Gefill duerch dauernd Oflehnung ewéi senger Pickelfress. Mee iergendswann kritt en eent, an zwar e richteg fett. En hëlt hatt aus dem Berceau mat a säi quiitschegt Bett. Déi zwee richteg Bretsch. Hatt ass wëlleg, also schäiss op säi fréieren Nonneverhalen. Mee d'Erënnerung ass kuerz, Mello, well du setz de Punkt op den i an dann ass déi Saach no 3 Sekonne gehalen. Genéiert bei der Ziiks dono freet et, Yo Räiskär, weess wat virdrunner déck béis komm wär? Wat da Roulette? Ma wann ech virdrunner déck béis komm wär? Mellow, du bass yellow an däi Schweess richt duerch 24 Stonne kiffen no Yellow Mellow. Du brems deng Bier. Du brems deng Bier all Dag mat THC, du sees et wier ultrakal, ultrakal. Deng Aen si scho kleng, mee wanns de sauer bass, orientéiers de dech da mat Ultraschall. Yo, ech, däi Liewen ass net liewenswäert. Boxen där all Kiele, all giele Kär aus denger Fress op de Buedem, well ech schécken deng Mamm beim Kiere gär. Mann, ech schenken där Sprengsaz, probéieren un dir selwer aus op denger Terrass. Kuerz virdrunner denken nach iwwert d'Momenter no, wou e kleng war. Owend am Mëllu, wou en nom Toilettebesuch op um Sträihallem wéinst wäisse Steng knaacht. Gutt sou wéi schlecht Zäiten, gutt sou wéi schlecht Zeilen, du hues gutt sou wéi schlecht Säiten, mee et sinn déi falsch Raten, déi ëmmer nëmmen déi bescht weisen. Sou Leit giff ech am léifsten an d'Fress schneiden an an seng Wonn Dreck schmäissen, bis hefteg wäissen opgeschäimt de Späichel gräife kanns, et an den Dëppche geheie kanns, virum Resto ee Frees mat enger deierer Panz op den eng Kéier raschäisse kann. Alles am Auto, Rifle a Gun, alles an d'Wallis duerch de Säitenagang ran an dann d'Mixtur an d'Piñata, de breede Wee, well de Mello übt heemlech Deep Throat mat Bananas. Den ausgestoppten MC Chin gëtt opgehaange mam Rimm, och wann et him net passt, mee dat ass schäisegal, well bei him d'Gürtel een um Hals ass. Jou, a vue que dass d'Zell do hänkt, kritt s'emol Kasch eng Baff, eng mat der Matraque a mam ënneschten Deel vu menger Waff op de Kapp. Déi éischt Kugel geet Richtung Sack, well et ginn genuch Kanner op dëser Welt ouni Papp. Hie gëtt opgeschlitzt mam Kantana, rausfale Kamellen a schonn hallef verdaut Kuuschten. Mee déi Kamelle sinn exzessiv Pëllen, déi deng futtis Organer net méi verdaut kruten. Du Junkman! Du bass net fir dee Shit räif, dat heite si Bars à la no hanne geliesenen Nedal Nip Style. Du bass prett dengem Liewen e Schlusstréch ze zéien, mee bevir een an d'Leit spréngt muss en de Schlusstréch zéien. 190 Schëss falen, 3 kommen zeréck, déi dech treffen an du trëppels als Strof gebéckt. D'Schaarfschütze MLS 118 plazéiert de véierte Schoss an d'Genéck. Ech sot jo, no menger drëtter Ronn gëtt ofgedréckt. Time. Time mat der Méi vun der MLS 118. Drëtten Tour, Malo! Dat hei gëtt däi leschte Battle an du kriss o eng lescht Lex. Du bass eng chronesch moff Persoun, CMP, e, ah nee, e monstréis legasthenesche Spitz, MLS. Du bass sou ranzeg, deng fetteg Stier spigelt vir an denger Gauss, hir Been gi méi séier op wéi eng verféckt Fligeldier. An MLS, ech sinn deen, deen op där Mega Liewe schéisst. Ech sinn iwwermënschlech an och Diddeleng fënnt dat heite Metaverse béis. An deng Rhymes si meeschtens scho benotzt ginn, Caritas, oder bëlleg fabrizéiert ginn, Adidas. Du mengs alles ass vergänglech, Vanitas, mee déi Narben déi ech hannerloosse ginn ni méi fort wéi deng Aarschvisage. Mäi Part ass en Zuch an du de Robert Enke. Däi Part ass eng Lusch an d'Leit kënnen nëmme Fodes denken. Mee Gott sei Dank kommen ech an ech wäert dir, genau wéi gëschter denger Frëndin, e Féck des Todes schenken. An no dem Battle, stell, no dem Battle wäert genau esou lafen, Du Spitz leefs fort, stees um Busarrêt a frees dech, Wéini kënnt dee Fuck Bustermann? Deng Bitch keeft Stoff a freet nom Kuss nach een, wärenddeems däi Sexliewen net existéiert wéi dem Max Mustermann. A seng Videos op Facebook, heen erhofft sech vu Klicks, mee déi kritt heen ni, well heen huet nach manner Leeschtung wéi e 50 Kubik. An ech hoffen, d'Leit si sech bewosst, wéi morphs du an denge Lidder kléngs. No deem Battle hues du néierens méi eng Existenz, mol net hei an denger Zone zu Diddeleng. Du schäiss Quoll, du gehéiers enger Drecksrass, du fëmms schäiss Kall. Oh! Ech wosst, ech wosst, ech wosst. Schäiss Quoll, du. Wiers enger Drecksrass, du fëmms Schäiss Kall, et geet dësen hei mech freckt Spass. Check dass de Flow an denge Lidder wack ass, deng bëlleg Grond leckt krass, mä du hues esouvill Speckmass, dass ee ganz Portugal ernäre kéint. Ech weess dat ech ni virun e Fort lafen a fäerte kéint, du Fickfeeler. Ech hoffen du an deng Famill wier dout, mee et wär ze schéin. Dofir sief dann frou dass eis Äerd nach dréit. Hee mengt seng Frëndin dee Spast wär sou léif, mee hatt lutscht u mär sou béis, well hir Bezéiung ass net mol usazweis eng Affär vu Léift. Time. Time, wat kann een iwwer d'Sëtz wat schlitt? Yes, schéi Jongen, schéine Battle. Ech soe Merci fir déi Leit, déi hei fair matgemeet hunn. Merci fir d'Organisatioun, dass se dierfte kommen.